mal phe a ko na hi a kol a be we. Na sam. Hi la tong den. Tim nai lo na. Tong ei tu bu ye. A tong na tong na ve tai vang a chu na. Chi naosen hon na. Ka kigot til va ko na chu a sei te ni mo ba na pi ko min tin. Tua naosen hi. Na lien mai thei na, ka lo mai thei te. Tui naosen unboxing bol tau te. Amani hi. Hong kap ta le. Amani hi kijil lai lhon e. Amani hi. Keini cha kijil hi. Nikum a chu U Frankie ho toh film khat kana bol uvin. Tua hi, kahung kisuhtup pan uvin, ka film ong hi hit na mo. A film in chu ipi tai. 90s Sengul ngai na. Hello, hello. Jingkah pha. Tuni hi Sunday hi toh lhon a on ni pen tia chu damlou vea kache ding ahin. Chuchu loipa Bemang damlou ahin. Ama hi gari accident a tuni chan a kijen ahin. Akisuhkhah ni jan chun kana del uvin loi ho toh. Abana khatvei kaga visit uvin tuni a hi in langa hung potdoh ahitah jeh a, ajinu toh aum pat na hi kaga che got ahin. Hijeh chun tua hi pa Asei toh aloinu kaga neipa ding, kei le kaloinu. Kache diu ahi. Damlou vea na. Gari sop chai. Wah, ang mo anal ke bo e. Manin, tua hi. Lai bibi ka gu nam. Nga veu te. Ai. Bemang a di jong, Chiang Mai, Kupi jao tha he lai. Kolbung jao cho. Gate hon chai. Tua hi ahoi lou vang a hiche gari na. Poi a, poimo e kei a dinga. Ei chu ka gari nei jouse poimo in tin kei a dinga na. Hiche ka in u chu ahin. Hiche ka in u chu ahin, khatvei le, on kang khat le, house tour chu hin kibol nan tin, nom hih jong le na. Chu hoi he, ka gari lui. Tua hi, hiche hi, farm, hiche gari a hi, tua hi, farm langa vel ni vel thum ka kile ji ni khat na. Nom a nom e. Ka in kote vang chu deilou e. Tua hi. Hung kipat doh dei tai na. Kipat doh dei tai. Tua hi Asei te na kache pa hung ding. Amani kalah pa hung ding. Aba le Bemang te na kache hung ding. Na. Seinom na nei am? Nei poi. Ahoi lou vang e, gu kithuh lou popo le phai jing. Chalai khu Asei te ne. Bag thor tha. Ha? Bag nu thor ta te na lai. Ai to kom ta. Masi ba na. Nang in mi su fresh nom lou na me ti ti. A kisai sai ne lou nang. Fresh na din ne lou. Chulai Asei te ne hin, asunga khum hung he na. Ka kou doh de cha. Pina bol da nung ham. Argentina te ko. Pom ka. Pom ka. Na ki ko chai ta ba. Sedap te na. Kai jeng ka sang. Hello guys, welcome back to Demi channel. Nang Portugal na kia le, va kang la, va nga to na ki lo re cha. Colorful pen a ka pan. Bye bye. Ani dam ta bo, ka chi veng e. Guys, tu hin Demi tenin ihung puipa lhonin tua kahung kipat doh kit tauvin. Keiho family jong kahung kipan doh tauve. No family vlog na. Keiho family hin gari anung lang katol u. Amalanga hi Demi te family malang gari tol u. Gari mi a kan tol u he. Kahung kimanchah nau chomcha hijongle na. Lungset tah in nei vetpi kit uvin lang. Tunai family ni hin nasatah a vlog kan bol diu hi jeh a chu hung nasa rei e. Gari thah hi tunia kan thin so hin. Hiche gari hi Thar Roxx, Demin Thar Roxx an la in na. New model pa hin. Ha? Toyota toh kigom e ti. Hiche pen hi tunia kan thin so, tua Geljang lang kan phah diu. Bemang jong kan vet diu, naosen athah lili leiset chunga hung kichom lha pan pan khan jong kan vet diu. Nom a nom de, keiho gari kan thin so he, mona kha ven lang vet tang wa. Mani family malang tol la ne. No way, no way. Uning cha ko ma, kil kha la pau te. Chong don ding thao le tal ni. War a ding a lak pen ei tai nin chu. Hi, that's me. This is me. And this is the This is me. This is me and this is not me. Tua hi avat apa kan kilah diu. Nanu nu chu la hi pi. Bemang in thilo sini na sa. Ema table bo ni lo. Win. Win. Real. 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 Cha dukan a i tawa hile, i dina hile. I mut jong suhman ji. Customer tam ji vang. Zubi jong jat ni kane. Atang asum momo jao lo ding. 7:30 na. Pai tha ne. Musai pu tunu. Uning cha fan son. Comment in bol vo. Poi lo pia, en jong kicho de. Dukan a konin thil kan cho chai uvin. Tua hi, Maishan. Tua hi, kahung kipat doh kit uvin, in kahung lhon va diu ahitai. Surprise kan bol diu ahi a. Kache diu jong kahesah lou ahin. Hinon le, kidang tah a kalut diu. In che khel dan a na. Kahung kisei diu ahi a. Na kahung gu na hilou chu kati diu na. Ahivang a chu, kahung nga, kahung lhung tang a kati diu, kahung tou dan diu ahi. Ana via te, tabang reaction an nei am na. Lampi nomo thim in. Tua hi kahung, amun kahung lhung chat uvin. Tua hi kahung kom tha ding. Ai, cha na. Eso, Demi te Thar toh Toyota pen chu kan khel uva, tua hi gari chom khat a kahung ahin na. Gari chu kan khel uva. Kahung lut diu ahitai. Tua hi i kihong na bang uva chu. Lai, ahin, gate chu kahung lut diu ahitai. Ta jinei hin khonop dan na ve sa ve nga hung lan da langa. Jinei hin khonop dan hi ve tau. Hita hi kivah jeng na. Nunga gollhang lai a chu gu thim thim a kipot na. Kicha deu deu a nunga gollhang ho vah hi a tua hi ve ta. Nom tai tai kivah. Chana la do so ta. Kahung lut diu ahitai. Sona kona DN player khat toh kisutu nge na. Ka naote. Amani hi sopi kahi kit hung nalai na. Amani kha, kun, amani ka naote. Itia kona na potdoh tare. 2023 June. Ta hi kimuto pan hung na. Ta kimuto pan hung ti le na kile dia. Ti kha kichai lam le. Nas ko jal den e kitu mo ne. Gate hung hon pi ta. Hu, Bemang pa he. A fel a fel a fel a pha he. Kita le. Mai senior sa ya. Hoi thang na lai lo ha ka gari. 800 ding ana. Kolbu koi na le jo pai kila do na te na. Si na. Yes, the vegetable sellers na. Sai te na chu pi dang lo. Chiang Mai to kopi. Coke jong chu la, kei chu la Coke chu. Chu la Coke to. Lut va le. Be mang la, damo pa la. Hung ka chu tia. Hoilang hung ha. Lang jo chum ha. Ka tei. Na din thei tong. Na din thei. Tuni hi achom beleng mong ma khung au he na. A birthday na na hung du chu la. Hung phun na lai. Ajinu masang a, phatah a chi ji kyo masang a tai. Ama hi, tuni upang ngan. Jinei hin panop dan thu kan sei hana ka ngai. Hi, ka vang o phain, in nei ten. Chai non piu ve. Che kan don diu kong kikhan diu. Hacham. Hacham, lai la chu. Chi a lha va. Chalang i a lha va, chalang a tu piu he na. Lai chu, lai hi bi. Chalang a phe, chalang a phe pa hi chalang ja ka koi na. Lai koi yo. Jo ka le, langai na mul tam ta ngum lo. Chula kimu thei ta lo na. Chi amal hin, amal la ko na hi. A kong langa hi, a beh u hi na. A mal phe a kona hi, a kong langa beh u hi. Nasa. Hi la tong den. Tin ngai lo na. Tong ngai tu bu ye. A tong na tong na ve ta hi vang a chu na. A da vang chu um dan ni chu. Chom pan ta. A sin ho hi ho de yang ngap sa nom. Kiphin jiang he no. A dei dei kisei jiang. Ana. Min cha nei pan pan a. Mo, mi te mo. Dei dei sei de ham. Mo, ya ji ta ma. Dei dei. Bemang chapa chu. Nasa ta an ki be cho ma hi he ti ta. Amin ka simpi de ham. Che le. Asei chapa ya. Bemang chapa min khoi le. Ginhaosei. Upcoming footballer. Bemang loinu he ma. Chu, Asei loinu. Nang loinu, kap kan wa. Chi, kei loinu. Nao pom thei ta kho. Mo na he nao nei dinga kijil lai ta he ta. Nao sem dan dan ana kijil le chu ta. Na na ta. Victor. Papa ka pi tu. Hey. Papa dam di tai. Amen. Thank you, thank you. Thank you. Tuhin, naosen von chu, mama pi tak. Mama ka pi tak pen chen. Thank you. Dem. Nom na sa. Jinei hin kho nom chu na. Anom na. Mama. Ama het nai lo cha. Toi. Kaloi bai hen ahet ta, toi mona ho kijil lai ta. Amani hi athah pan pan hi ana. As mani jinei thah pan pan. Ti dan chu cha nei a kun ana. Jinei kiti pan hi ana. Ma he le, thiam ta cha ma he. Ken kapi ding choi le na. Amasa chu kani vet a choi le. Adu pen uisa kapi ta na. Tahi. Tulai, kei season lai ta na. Anche. Kei prime lai ta ya cha na. Anche ho, changmai, kolbu, kha choi pe ta. Ya, kopi na. Kan choi pi tin aban le. Kamin, kok. Kok kan choi pi na. Amai kok, amai kok hi yang cho, kok hi yang cho ma yo sia. Kei va chang sala ho kok ngen he. Ai la. Chi. Na cha don na chua, na ji te don sai to. Ni changmai to, kopi hi chi ya. Ba le, tun ha na ni thun jo na. Ba le, kolbu chu le gar sungam na lai. Jo phala do de. Jo phala do. Mai me hon de ja chu na. West lang hi ma khun a kipi. Ipi le, naosen van hi, i vet u ngai chu le na chu. Ve vo, ve vo. Siang chu. Diaper ham? Chu diaper chu. Naosen ana. Ipi a ke ipi. Naosen chu kan ti. Chi naosen van na. Ka kigot til va kona chu a sai te ni mo van a pi ko min tin. Tua naosen hi. Na lien mai thei na, kat lou mai thei te. Na pi got khat te. Sat lai jong le, bot pi na man ding, dap lai jong le, a man ding. Bot pi a chi phat le na. Pai wei dong khel pai ni ta ya na. As. Unboxing. Tuin naosen unboxing bol tau te. Amani hi. Hang kap ta le. Amani hi kijil lai lhon e. Amani hi. Keini cha kijil hi. Ne, che. Kilom. Ata kai sao de na, sang ko he. Lai chom dia ban. Hoi na he, pha na he. Ane, ahung hao lut lut ve to. Ane, ane, ane. Ai, ti ta. Nang na kilo ha, koi kilo, anu jo kilo. Nang adam lou nei jo tau jin jin ta. Tau ta. Adam lou te. Amasa, amasa ti tai. Esther to Minlin. Minlin nao ka ka ve nunga cha ka dialogue gu ma cha na sa thei cho. Naosen unboxing kan bol lhon e. 100 store a ka dei le ka ga la hung in de. 100 store. Pa hi na. Pa Bemang hi. Ama tulai tah dammo hi na. Gollhang. Jinu helou ka gollhang tiu te. Ama hi tulai tah damlou hi na. Damlou in te min sum an pi ho hi phatah tah ne khol ding. Nikho khat le, keiho nehkhom ka ga bol diu hi. Ama min hung vetna sum ho te na. Paisa loi re, paisa loi re. Ijat momo na khol lo tama. Bu ne lo ham ta, sa ka cho le, bong sa ka cho le. Ka kino be se ka chi le tai ti ai. Ani man lo le tai ni ko kha le kitha ne sa. Kei ni kino ham lo. Sa chi ka na. Kei ni kino ham lo. Ra um thei tho tho ya chu va moi he na. Ngap ngap po le toi keiho hin family dine khat kan bol le da cha. Kai vang a date vang fix nai lo. Ani dam sel sel hung inang na. Naosen hung lih phat le kha ve khong kit diu he. Nang ni jong hin nei gam hin ne. Golhang pu bye bye. Nang ni kho hin nei hin ti tai la. Pa hi na. Pa Bemang hi. Ama tulai tah dammo hi na. Gollhang. Jinu helou ka gollhang tiu te. Ama hi tulai tah damlou hi na. Damlou in te min sum an pi ho hi phatah tah ne khol ding. Nikho khat le, keiho nehkhom ka ga bol diu hi. Ama min hung vetna sum ho te na. Paisa loi re, paisa loi re. Ijat momo na khol lo tama. Tua hi keiho dinga, keiho thum kisuhtoh na hi ningkum a pat na. Tu hi first time hin na. Ningkum a chu U Frankie ho toh film khat kana bol uvin. Tua hi kahung kisuhtoh pan uvin ka film ho hi hit na mo. Film ho hi. Keiho hi media jong ka post lou ahivang chu a scene chi dan toh cinematic vang chu hoi a hoi hin na. Hoi, Mizo ten translation bol lai. Mizo ten translate bol lai ta na. Keiho thum film chu Khulkon TV a ini vet thei u hin na. Ani vet suh keu te. Part 2 vang ka je nei lou mo, ka cha nei lou mo ni tai. Film ka kah va chu gollhang ka hiu ya tua hi upa ka hiu ta chu ne na vang. Film kisu ka ni nei lou.